Ie, digon ar y gweill dros y penwythnos unwaith eto. Ni'n cloi'n rhaglen heddi te, nôl yn y gegin ar rhywbeth bach melys nawr. Dwi'n edrych ymlaen i weld sut ti'n mynd i ddefnyddio y Guinness i greu rhywbeth bach melys y tro hyn, Lisa. Ie, wel, beth dwi'n wneud, sbwng yw e, cacen, ond mae wedi'i wneud mewn ffordd tebyg i brownies. Os rhywun yn gyfarwydd yn ei brownies gytre, mae'n rhywbeth tebyg. Os fan hyn, os fedrwch chi weld, mae gyda fi menyn wedi toddi. Felly'n dechrau mewn sosban, a mewn at hwnna 250 gram o fenyn, dwi'n ychwanegu'r Guinness. So ma fel dwi'n defnyddio fe. So dim tynner cyfan tro hyn. Mae gyda chi tipyn ifed tro hyn, a dim ond 250 yn mynd mewn yn mynd. Mae'n flas eitha chwerw ar Guinness, yn does? Sut mae hwnna'n gweithio mor felys a chacen? Mae'n ddiddorol, achos bod yna gymaint o felystrio mewn hefyd, a siocled, ond hefyd mae gyda fi... Mae dyfu'r baking powder, pwdwr codi, a bicarbonate of soda yna. Mae hwnna, wrth bod e'n gweithio, yn niwtreiddio'r asid sydd yn y Guinness. Felly, dyna pwrpas hwnna. So, ddewn ni hwnna mewn munud. Coco yn eitha chwerw. Os mae lot o coco ti'n diwedd. So, mewn lot o siwgr, 400 gram o siwgr. Dyna'r ateb di. Mewn i'n bowlen. So, mae hwnna mewn, a ni'n toddi hwnna mewn i'r menyn a'r Guinness, a hefyd 80 gram o coco. Ar arfer, da ni'n dod i hwnna trwy rhydell bach, ond gan bod e'n mynd yn syth mewn i'r cymysgedd glib yma, dwi jyst yn mynd i droi hwnna tan bod y cyfan wedi cyfuno. So, just i droi e. Yn frown cyfoethog iawn, dydi? Wedyn fan hyn, yr cynhwysion glib arall, sef 2 wy a llath. Lwch chi ddefnyddio buttermilk os ych chi am, os chi'n hoff o ddod i buttermilk mewn cacen. A just troi'r wyau mewn i'r llath. Mae gyda pawb llath gytre, so mae'n lot yn haws i gadw a llath arferol. So, just troi'r wyau a llath at ei gilydd. Gadw ni popeth yn daclus, mae gen i rhywun mas o'r ffordd. A wedyn mae hwnna yn mynd mewn i'r cymysgedd o coco a siwgr, Guinness a'r menyn. Ond ti wedi tynnu hwn off y gres na? Odw. Ond just eisiau'r gres i feddalu'r menyn. So, hwnna mas o'r ffordd. Nawr te, yr unig beth sydd yn ni ar ôl nawr yw dod i'r blawd, sef blawd plaen tro yma, ond fel wedys i gyda cyfuniad o'r ddoi yma. Mae yna dipyn o bwysau yn y gacen, mae dipyn o lleithder, felly mae eisiau yr baking powder, 2 llon llwy de, nath o'n wedi dod i hwn wedi atgoffa fi, 2 llon llwy de o'r pwdwr codi, a 1 llon llwy de, neu just o dan 1 o'r baking powder, a fel wedi hwnna sy'n niwtraleidio'r asid na sydd yn y Guinness. Nawr, betawn ni'n dod i hwnna yn syth mewn i fyna, fydde fe'n neud tipyn o fels, bydde fe'n anodd iawn i gael y cyfan i gyfuno, felly dwi'n gorfod... Bydde, a bydde fe'n eitha job. Mae'n bosib, ond bydde amser yn mynd i gael y cyfan mewn heb unrhyw lwmpau, felly dwi'n allws y cyfan tro hyn nawr mewn i'r peiriant fyna, ac yn ychwanegu y blawd. Felly mae'n gacen syml, dim ond chi'n gofio yr 3 gwahanol rhan i'r broses. A wedyn cyfuno'r cyfan at ei gilydd. Nawr, mae gyda fi din mowr a tin lle mae'r gwylod yn dod mas, felly os oedden yn stico, mae gobeith i gael e mas. A mae rhain yn arbed lot o amser. Wedi hwnna wedi wneud... Yn lle wedyn bod ti'n goffo prynu sy'n sgwar a wneud y siap Ie, a goffo wneud y dynan. A fel ti'n gweld, mae hwn yn rhy fach i'r tin. Felly, does dim gwaniaeth, just yn syml, gorwch e lan fel yna. A peth yw, gan bod e'n un pishin fel yna, mae'n llanw'r ymylon lle mae'r gaps. A dyna peth yw i bwrpas e? Ie. A jyst i wneud yn siŵr to bydd yn byd yn glido i'r ochrau. Mae hwn to yn ddefnyddiol. Peint o menyn neu olew wneud y tro. Yn spreiad bach o'r olew yma fel hyn, yn glido'r papur. A phan fath olew sy'n cael ei chwistrellu hwnna? Just olew cyffredin? Olew, yr sunflower oil yw hwnna, ond chi'n gallu cael nhw mewn bob math o chmwyd. Mae'n dod mas yn denau neis ac yn just yn cyfro'r gwylod fyna. Felly, nawr fel i chi'n gallu gweld, falle bod yna cwpl o dwlpau bach ar ôl yn hwn, ond does dim gwaniaeth, achos jyst i ddangos i chi. Tra bod ti, Lisa, yn gorffen fyna, ni wedi cael neges o ddiolch fan hyn prynhawn ma wrth Merched y Wawr Ffynnon Groes yn Sir Benfro. Nath nhw anfon y lluniau yma ato ni yn diolch am noson wych neithwr gyda Huw Fash a'r tîm Gwedd Newidiad. Maen nhw'n edrych yn gret yn ei ffedogau pnawn da am i fydd y wedd newidiad arbennig oedd yn cael ei roi i Brenda Lewis yn cael ei weld ar pnawn da cyn bo hir. Felly fi'n gwybod bod nhw wedi cael buffet gwych
hefyd, felly mae'r criw fan hyn yn diolch i griw Ffynnon Groes hefyd am y croeso. Wastad yn help. Rwan ta, sa hein yn neud, wel, buffet neis yn bysau, rhyw gacena bach, ie? Fel ti'n gallu gweld, mae'n lib ofnadwy. Fel na mae fod, does dim problem fyna o gwbl. A beth dwi wedi gwneud fan hyn, rhaid gweddelig y rhain gyda'r Guinness wrth gwrs, ond mae'n drenu bod ni'n anghofio Cymru heddi, felly mae gyda fi'r casys bach yma, gyda Baneri Cymru. A fel fi'n gallu gwneud fan hyn, dangos fan hyn, mae'n digon rhwydd wneud nhw yn gacennau bach hefyd. Llanw nhw dim reis is y top, ond just dros hanner, tamed dros hanner. Chos mi'n anw godi'n gyda. Ie, mi'n anw godi. A byddai'r un am yn y ffwrn am ryw rhinant yw hanner awr a hwnna am tua awr. A faint pwy fath o wres fydde ti'n rhoi hynna mewn? Wel, tua 180, ond os ych chi'n gweld bod e'n coginio yn tywyllu gormod, byddwn ni'n troi'r gwres lawr, ond yn dal i ddod i fe mewn ar y stilff gwylod, falle, lan awr. Reit, mae gen ti'n y barod fama, ti'n mynd i haddu'r nairon yn dweud? Ydw, so just dangos chi nawr siwr mae'r papur yn dod i ffwrdd. Os chi moyn gwylod hollol fflat, torwch tamed off yna a dodwch yr frosting ochr yna, ond dwi ddim yn gweld problem yn defnyddio hwnna. A fan hyn, just wedi wneud yn barod, cymysgedd o siwgr eisyn, digon o feilis i ddod â fe yn gywir. Guinness y feilis, mae'n Gwener da, sy'n cael da heddi. A bach o fenyn, so 200 gram o siwgr eisyn, a wedyn 50 gram o fenyn, wedi meddal, tymheredd stafell, a wedyn y beilis, bach o ddŵr i wneud i'r rhedeg, dyma bach, hwnna yn mynd dros y top, a wedyn unrhyw addurniadau gwyrdd falle. Mae'n edrych fel peint o Guinness. Mae'n rwan yn dod i ti bod y diwch a wedyn... Mae ddim gwastraffu amser fyna. Mae Ania fach dy fi gartre wedi wneud yr siamrocs yma. Os ych chi'n gallu prynu nhw, fi'n gwybod bod yn ofalus tu hwnt. Maen nhw yn gallu torri'n rhwydd iawn. A dyna be mae hyn wedi gwneud? Mae cutters bach siap calon wedi glido at ei gilydd, ond hefyd... Ond beth ys... O, eisyn gwyrdd. Eisyn gwyrdd, dio? Eisyn gwyrdd chi'n gallu prynu o'r siop, a wedyn i gwpla'r cyfan, cwbl o faneri, a un coch i Gymru. A fi siŵr bod chi am Dwi wedi amseru fe'n berchen yn Top of the morning, top of the morning. Beth i ti'n neud, Lisa, yn edrych mor lyflu, mae'n rhaid fi weid. Reit, cyn bod ti'n cael blasu dy Rodri, beth sy'n mlaen am saith yno? Wel, sôn am bethau lyflu, fydd yn efonni allan hyn o ochrau Caerfyrddin. Mae'r clwb swper yn ôl ac mae lawr yng Nghymru teulu heiddiannol iawn. Fred a Menna ochrau Caerfyrddin, mae ddau o blant nhw'n cael ei sbwylo gan Efon a'r tîm wedi disgwyl mlaen i'r clwb swper. Yn ogystal â ni, aethon ddydd Gwener y 30 sy'n anlwcus i ambell un ynddo. Mi fydd Mr Daniel Glyn ar y soffa i roi gwen ar ein gwynebau ni. Felly disgwyl mlaen i glywed i straeon ne o ran y dyddiad arbennig yma. Hefyd ar y soffa, Ifan Jones-Evans. Allai ti dychmygu Daniel Glyn ac Ifan Jones-Evans ar yr un soffa. Lot o sport yno. Cyfres newydd o Fferm Factor, mae angen eich help chi yn gwylwyr ni. Felly minwch ag Elin y Finne am 7 o gloch. Diolch i Rodri. Cymer dan o gacen na werth O, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Roi ni yn ysbryd nawr yn barod ar gyfer y gêm y rygbi. Poblwch gen ti mae rygbi ni gyda daw, hogia yn chwarae heno, dynion fori, ac wrth gwrs y merched y Sul, poblwch i chi. O ie, a cofiwch bore da am 9:10 ddydd Sul. A Sul yma mae hapus i holl famau Cymru hefyd. Mwynewch y penwythnos. Come on Cymru! Ie, poblwch, diolch am eich gwmni, tara.